Sebuah penerbangan Israel Air, maafkan saya, telah dihalang daripada mendarat di ibu negara Slovenia awal hari ini dengan pihak berkuasa menyatakan bantahan terhadap dasar kerajaan Israel. Media berbahasa Ibrani melaporkan bahwa pesawat itu berlegar-legar seketika sebelum mendarat di Kroasia. Ketua Pegawai Eksekutif Israel Air telah memberitahu saluran 13 Israel bahwa insiden itu, kata beliau, adalah satu pelanggaran terang-terangan terhadap perjanjian penerbangan Kesatuan Eropa. Kementerian Luar Negeri mengatakan bahwa insiden itu sama sekali tidak boleh diterima. Dan kini kita kembali bersama koresponden Kanan I24 News English, Owen Alterman. Ceritakan kepada kami tentang keputusan ini dan bagaimana ia dimulakan. Baiklah, satu pelajaran ringkas bahasa Ibrani, Emily, dengan satu frasa dalam bahasa Ibrani. Avirat sof kurs. Suasana di akhir kursus, maksudnya apabila kelas sudah tamat dan program latihan dalam tentera sudah berakhir. Mereka berasa bebas untuk melakukan perkara yang jika tidak akan mereka lakukan. Dan itulah ceritanya di sini. Ini adalah kerajaan yang akan berundur dan akan digantikan oleh kerajaan sayap kanan atau sayap kanan ekstrim di Slovenia. Dan ini adalah beberapa minggu terakhirnya. Dan ini adalah satu langkah yang diambil begitu sahaja. Lihat, para penumpang di dalam pesawat itu diberitahu kemudian bahwa mereka tidak mendarat di tempat yang sepatutnya mereka tuju. Di mana mungkin mereka sudah membuat tempahan hotel dan perancangan, mungkin juga ada kecemasan, mungkin juga sebab keluarga untuk pergi. Tetapi mereka tidak dapat pergi kerana dasar kerajaan Israel. Tiada siapapun bertanya kepada para penumpang itu, Emily, apa pendapat mereka tentang kerajaan Israel. Jadi, tetapi dalam apa jua keadaan, mereka telah dijadikan tebusan oleh keputusan ini. Tetapi lihat, di Slovenia, kerajaan dalam beberapa tahun kebelakangan ini semakin bermusuhan dengan Israel. Dan ini hanyalah yang terbaru dalam siri keputusan tersebut. Tetapi bakal digantikan oleh seorang Perdana Menteri yang kembali untuk penggal keempatnya berkuasa. Jadi jika kita fikir bahawa Benjamin Netanyahu adalah luar biasa kerana kembali menjadi Perdana Menteri untuk kali ketiga selepas keluar dari jawatan dan kembali semula, keluar lagi dan kembali lagi. Yanis kembali untuk penggal keempatnya sebagai Perdana Menteri. Bersedia untuk mengubah haluan dari perspektif Israel dan mengubah dasar Slovenia terhadap negara Yahudi itu. Tetapi apapun, tindakan terakhir daripada kerajaan yang akan berundur untuk melakukan perkara ini kepada penerbangan Israel yang sudah berada di udara, mungkin rancangan untuk mendarat sudah diketahui sebelum ia berlepas. Dan kemudian di tengah penerbangan, para penumpang dijadikan tebusan oleh keputusan ini dan dialihkan ke Zagreb. Sungguh tidak bermoral. Dan saya harap Kementerian Luar Negeri membawa perkara ini sejauh yang boleh terhadap Kesatuan Eropa dan pihak berkaitan. Juga menarik, jika ini memang kemungkinan yang boleh berlaku, pesawat itu tetap berlepas dan akhirnya berada dalam situasi tersebut, sedangkan itu mungkin sudah mereka jangka. Salah satu persoalan yang belum terjawab, dan ya, jika sudah diketahui sebelum berlepas bahwa ini adalah satu risiko, mengapa pihak Israel tetap membenarkan pesawat itu berlepas? Jadi, itu akan menjadi salah satu soalan yang ditanya. Tetapi soalan paling penting perlu ditujukan kepada kerajaan Slovenia, bahwa penerbangan berjadual ini tidak dibenarkan mendarat di destinasi yang sepatutnya kerana keputusan sepihak oleh pihak berkuasa menurut Kementerian Luar Negeri kita yang bertentangan dengan perjanjian bersama Kesatuan Eropa mengenai penerbangan. Dan Emily, melibatkan penumpang-penumpang yang tidak ditanya tentang pendapat mereka terhadap kerajaan Israel apabila pesawat mereka dialihkan. Ini hanyalah sejenis hukuman kolektif terhadap mereka yang diambil oleh pihak berkuasa Slovenia menurut pihak berkuasa kita yang melanggar perjanjian penerbangan dengan Israel. Tetapi apapun, keadaan ini akan berubah kerana kerajaan Slovenia yang baru akan datang. Dan dari perspektif Israel, sekurang-kurangnya ia adalah sesuatu yang dialu-alukan. Perubahan, ada sedikit harapannya.